Pamiarsa, KTT G20 sampun ngawit kamargiang tanggal 15 November sané magenah ring The Apurva Kempinski, Bali. Kahanan ring wewidangan Nusa Dua taler kapanggih sakadi katahnyané tur kakantenang aman. Yadiastun kahanan lalu lintas ring wewidangan Nusa Dua kapanggih mamargi sakadi katahnyané ring tengahing pamargi Presidensi G20, kapanggih makatah satuan anggota Polri, TNI sayaga salantang margi Nusa Dua. Silih tunggilnyané kasiagayang pos penjagaan polisi Potkontis. Makatah polisi taler majaga ring pos Inucap ring sajeroning ngraksa katreptian lalu lintas saha rombongan delegasi sané nglintangin margi punika. Jadi untuk pengamanan untuk KTT G20, kebetulan kami di jalur Taman Griya. Di jalur ini nantinya tamu dari negara yang akan melaksanakan KTT G20 akan melintas mengarah GWK. Itu nanti sore akan melintas mengarah sana. Kurang lebih ada sekitar 48 tamu negara. Kemudian kami juga di jalur Taman Griya ini mengatensi untuk tamu negara yang tinggal di Intercontinental, kemudian yang tinggal di Hotel Jumeirah yang akan mengarah ke BNDCC. Kami di sini sudah melaksanakan persiapan kurang lebih 2 minggu. Yang kami lakukan selama persiapan, pertama, menghimbau kepada masyarakat, khususnya sekitar Taman Griya ini, bahwa tanggal 14 kemarin, hari ini, sampai dengan tanggal 17 nanti akan dilaksanakan kegiatan KTT G20. Sehingga alangkah baiknya masyarakat tidak melaksanakan kegiatan di luar rumah. Pemberlakuan ganjil genap sudah dilakukan dari tanggal yang ditetapkan. Untuk kami langsung melaksanakan kegiatan yang sudah berjalan. Jadi, sampai dengan hari ini tetap diberlakukan. Lianan punika ring wewidangan Apurva Kempinski Bali sané kadadosang genah utama parikrama KTT G20 matutup, sané kalugrayang ranjing wantah sané madué ID pengenal khusus KTT G20 saha nganggé kendaraan mobil listrik. Kahanan ring Apurva Kempinski wantah kapanggih para delegasi sané jagi nglintangin wewidangan inucap. Gung Istri miwah Sintia, Bali TV.